Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки паян терроризма тата экстремизма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Терроризм ҫулне пӳлмелли чи шанчӑклӑ меслет – пирӗн кулленхи тимлӗх. Пӗлӳ тата сывӑ сыхлав учрежденийӗсенче, тӗрлӗ организаципе общество вырӑнӗсенче тимлӗхе ҫухатмалла мар. Такама шанманни мар ку. Пулма пултаракан терроризмла ӗҫсене маларах пӳлме пулӑшни. Терроризмла актсенчен асӑрханас тесе Чӑваш Республикин прокуратури хуласемпе районсенче пысӑк тӗрӗслев ирттернӗ. Сӑмахран, нумай хутлӑ ҫуртсенче мачча ҫине хӑпармалли алӑксене тата путвалсене питӗрменнисем те пур. Кунашкал управляющи компанисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Хӑш-пӗр ача сачӗсемпе шкулсене хурал организацийӗ сыхлать. Пӗлӳ паракан учрежденисене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе те пӗрре мар тӗрӗслеҫҫӗ. Шел те, Патӑрьел, Красноармейски, Вӑрмар районӗсенче ҫитменлӗхсем пуррине тупса палӑртнӑ. Ют ҫӗршыв ҫыннисене хваттер тара паракансен питӗ тимлӗ пулмалла, документсене ҫирӗп тӗрӗслемелле. Хӑшӗ-пӗри ултавлӑ документсем туса мигрантсене Чӑваш Енре вӑхӑтлӑх пурӑнма регистрациленӗ тӗслӗхсем те пур. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Предприятисемпе организацисен водительсене ӗҫпе тивӗҫтериччен тимлӗ пулмалла. Вӑл судпа айӑпланнӑ пулсан ӗҫ контрактне ҫирӗплетме юрамасть. Ҫамрӑк ӑрӑва каникул вӑхӑтӗнче ӗҫе явӑҫтарни, вӗсен хушшинче тӗрлӗ мероприятисемпе конкурссем йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Усал шухӑшлӑ пулма тата хура ӗҫсем патне туртӑнма вӗсен вӑхӑт пулмалла мар. Кунта ҫыхӑну тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Хаҫат-журналта тата телевиденипе терроризма тата экстремизма хирӗҫ статьясемпе видеороликсем вырнаҫтарни яш-кӗрӗме тӗрӗс мар ҫултан пӑрма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.